Абу ХӀанифа мазгьабалда каке чури хваларищ гӀолаха, руччабазда квер хъвани. Гьанже нилъер мазгьабалда холила. Аварагас гӀалайгьиссалам заманалда кин гьеб букӀараб? Аварагасул заманалда букӀараб жо хадин кколеб. Аварагасул заманалда мазгьабазул гьазул дозул абулеб ихтилафги разногласияги, аварагас хӀалтӀарабщинаб гӀамалалдасан исходить гьабун босараб хӀасил ккола имамзабазул мазгьабал. Аварагас цо жо хӀалтӀизабун толаро, гӀеббеде битӀараб цохӀолине гуро аварагасул букӀараб диналъулги гуро бугеб. Диналъе рукӀула чиясул тӀабигӀатги бихьун, чиясул гӀамалги бихьун, чи вугеб бакӀги бихьун, чиясул бичӀчӀи-лъайги бихьун, чиясул даражаги бихьун, загӀиплъи-къуватги бихьун, жив-жив макъамалда, бакӀалда, цинги гӀакълу-лъаялда рекъаралъун бугеб линия букӀуна, диналъул нух букӀуна аварагасул гӀалайгьиссалам. Гьелда абула дин. Кинавниги заманалъ, кинавниги чиясе, кинавниги бакӀалда, цинги вариант батулеб жо ккола дин. Аварагас гӀалайгьиссалам, аварагасул суннат нух ккола, гьав ункъавго имам гуреги, 100-гоги вукӀарав, жеги 1000-гоги рукӀарал имамзаби, дов аварагасул гӀумруялдасан, аварагасул диналдасан бичӀчӀи жодое щварал, жодое щварал жал хадуб гъуралъун бугел линиялда абула мазгьабил абун. Гьагъаб цо течӀо мазгьабги дов аварагасул нух бугеб. Нилъехъе щвараб чӀахӀиял кӀудиял тӀаса рищарал, цинги киналго цӀалкӀун, тӀад хутӀаралъун ругел чӀахӀи мазгьабал руго гьал ункъавго мазгьаб. Мазгьабал гӀемерал руго дуе 1000 бокьанани, гьеб кинабго жо ккола аварагасул нух. Аварагас абурабги, аварагас гьабурабги, цинги авараг жиндасан витаравги. Гьеб жолда абула дин. Цинги гъов СССР ругеб мехалда дин батӀа букӀана нилъер, жакъа нилъер дин батӀияб букӀуна. Аслу гуро батӀияб букӀунеб, гьаби батӀияб букӀуна. Аварагасул заманалда батӀияб букӀана, асхӀабзабазул батӀиялда букӀана, табигӀиназул батӀияб букӀана, хадур рахъарал хулафау рашидин лъугӀун хадур рачӀаразул батӀияб букӀана. БатӀалъи щиб букӀараб? РацӀцӀалъиялъулъги, чороклъиялъулъги, цинги къуват-загӀиплъиялъулъги букӀана батӀалъи. Гъов кинавниги чиясе гӀадин, кинавниги заманаялъеги бегьулеб нухалда абула гъов. Абу ХӀанифа мазгьабалда каке чури биххулеб, нилъер мазгьаб ШафигӀиясул биххулареб жо щиб? Гьав витӀарав дотӀи къабулеб жо гуро, кӀиясго баян гьавулев вуго, гьабилинеги аварагас хӀалтӀараб битӀараб букӀин кидал, гьав цоялинеги аварагас хӀалтӀараб битӀараб букӀин кидал. Дарманги къотӀараб къоги бухӀараб мехалъ, инсанасулъ рацӀцӀалъи лъугьараб мехалда чӀужугӀадан йихьунил абун, чӀужугӀаданалда квер хъванил абун чиясул каке чури биххуларо. Сапаралда вукӀананиги, цинги вукӀинчӀо рокъов вукӀананиги, кӀиябго жинсалъул цоцадехун тӀалаб букӀиналдалъун биххулеб жо буго каке чури. Гьедин абула Абу ХӀанифа мазгьабалъ. Гьеб жо аварагасги абураб, гъосги гьабураб, ШафигӀияс абухъеги гьабураб, гъос абухъеги бугеб. Ругелщинал вариантал халкъалъе бихьизе гьабулев нух кьолев цевехъанаса цӀар вуго авараг. Гъосул бихьизе гьабуралъулги вариантал разбиратги гьарун, дандги ран, нилъее нухлъун гьабураб. Доб аварагас хӀалтӀизе гьавуралъун бугеб кинавниги гӀамал дандеги бачун, гъолъул тӀагӀелги гьабун ма абун, нилъеда кколел кьурал чагӀи ккола мазгьабалъул имамзаби. Мисалалъе, цо чагӀи рукӀуна рохьоса цинги цӀул къотӀулел, чӀалаби рахаби къотӀулел чагӀи рукӀуна. Цинги дол чагӀазул чӀалаби рахабаздасан хъарщиги бахъун рахӀги кьабун, гъозул хъарщи гӀуцӀулел чагӀиги рукӀуна батӀи-батӀи размералда. Гьел чагӀазул хъарщи цӀолалъул батӀи-батӀияб цӀинцӀияб, лъикӀа-лъикӀа батӀи-батӀияб тӀагӀел гьарулелги рукӀуна цӀоло устарзаби. Гъолъул аслу цохӀого цӀул ккола. Гъоло ккола диналъул аслу. Гьаб нилъехъе къачӀан хӀадурун бачӀаралъун бугеб тӀагӀел имамзабазул нух ккола нилъее бихьизабураб. Дов нилъ гӀадинал рядовой чагӀазда дов цӀулги къотӀун, хъарщиги бахъун, нилъего рекъаралъун бугеб тӀагӀелги гьабун, дов аварагасул нухдасан босизе кӀоларого букӀун, кӀолел чагӀаца босун, къачӀан нилъеда кӀалди лъезе хутӀун кьураб жо ккола имамасул мазгьабалъул нух. Нилъ гьедин ине ккола нухдасан. Аллагьас тавфикъ кьеги. Имамзабаз батӀа-батӀияса жо аби шаргӀалъул мекълъаби гуро. Цоги зикру бачи беццараб. Хехгойищила яги бигьаго мухӀкангойищила. Цинги хӀинцав чиясе бигьаго мухӀканго, хехав чиясе гӀедегӀарав чиясе гӀедегӀараб бакӀалда хехго лъикӀго. Бачине ккола. Жив-жив бакӀалда рекъон бачине ккола. Хабада рахъун чӀунги ругонани, хвелги букъун бугонани, хъватӀулеб какги бугонани, нуха ине гӀелараб гьобола гьудаса инсан рачӀарал гьаваги ругонани, ГӀодорги чӀун регӀизе регӀун мажлисалъе лъун зикру бачун гӀелищ дова? Доба кӀала хехлъизабизе ккола, къокъ гьабизе ккола, гӀедегӀин гьабизе ккола. Хвезабизе бегьуларо. Цинги регӀизе регӀарал херал бецал чагӀи мажлисалъеги речӀун, мадрасалъеги рачӀун, иш гьечӀел чагӀи. ГӀодорги чӀун зикру базе лъугьараб мехалъ, регӀизе регӀун, ургъизе ургъун, пикруги гьабун, гӀодеги риччан мухӀканго бачине ккола. Жиб-жиб бакӀалда рекъезе ккола жо. ДугӀаги гьедин бабизе ккола. Гьанже, масала, Къулгьуялда хадуб 100 зикру гӀедегӀинчӀого мухӀканго борхун гьаракьун, хералги хадур гъоледахъ, яги бекерин гӀедегӀун унев чи гӀадинщила. Цинги гӀолохъанчиясул чу гӀедегӀараб букӀуна, гъос гӀедегӀун вачине ккола, херав чиясул чу букӀуна, жинда релълъараб хвараб жо, гъос хӀинцӀго вачине ккола. Цинги гӀолохъанас гӀолохъан вачина, херас херас рекъон вачина. Амма херал чагӀаз гӀолохъанчи цеве кколилан хвезабизе кколаро. Гъозул памятги хун букӀуна, бичӀчӀиги хун букӀуна, кӀалги билълъунаро цебе херал чагӀазул. Гъоз жинда жодорго темпалда рекъон хвезабизе гьукъун вачина, хадув вукӀине бегьула. Нухда унев чи, юргъачуги, ябучуги цоцазда цадахъ букӀунаруго. Ябу нахъа букӀуна, юргъа цебе букӀуна. Гъос хвезабуге. Гьав рузман хадур ругел гьал алхӀамал къулу-къулу гӀезе батӀалъи гьечӀо, херав чи хадув гъоларо. Гъос жиндирго анкьабго гӀезабун, гӀезабун хадув вукӀа гъов, гӀечӀо хутӀара хадуги бацӀцӀе тӀад. Цеве вугев векерунил абун, хадув вугес хвезабуге. Бажарухъе бача. ГӀедегӀарал чагӀазе гӀоло бачуна, цеве вугев чияс гӀедегӀинабизе ккола, гӀедегӀаралги рукӀуна, цинги риххаралги рукӀуна, хӀажат къваригӀел тӀубачӀиги рукӀуна. Херал чагӀацаги кӀал хӀинца чиясги жо хвезабуге, амма гӀедегӀарав чи виччанте гӀедегӀине, чода цӀакъ гӀеде виччанте. Хвезабизе бегьуларо, кин бугониги. Дуца вагӀзаялда абуна, цӀогьазеги гьекъолохъабазеги гурони, гьелъеца гьаракь кьоларилан. Щиб гьабизе кколеб, имам вугев хӀаким ккезе ккани? Имам вугев хӀаким киса щвеланги? Имам вугев чи хӀаким вукӀунар, имам вугев чи рокъов вукӀине ватила гьанже. ХӀаким вукӀунар имам вугев чи. Гьай, до, рахӀимагьуллагь, гӀасаса МухӀаммад ЯгӀсубияс салам буго. Чороклъи цӀикӀкӀиндал, бацӀцӀалъи хведал, мацӀги ракӀги хьихьун вехьлъуда рокъов вукӀайилан. Гьанже рацӀцӀалъи къваригӀарав чи чорок бакӀалде унаро. Гьанже гьелъул нилъее дагӀва гьабунелъул пайда гьечӀо. Цинги гьаракь, чорокаб бакӀалде иналда хӀинкъарав чи кьечӀо те гьаракь. КьечӀо тезе кӀоларев чи кьезеги а. Жиндего бокьараб бакӀалде гуро кьезе кьоге. Я убедить гьавун чӀоге, я уговорить гьавун чӀоге, яги гъолда релълъараб гӀарацаз гурхьизе чӀоге. Жиндирго макъамалда рекъараб бакӀалде кье. Гьеб лъица нилъее дагӀва гьабулареб? Нахъеги тӀаде щолел руго выборал. Кинав чиясе нижеца голос кьезе кколеб? Нилъедаго макъам релълъарав чиясе кье голос. ХӀамица хӀамил гьаракь биччала, бачица бачил гьаракь биччала. Гьанже цеве араб рузманалъ дуца абуна, нахъеги гьабулеб бихьула. Гьанже рузманалъ дуца абуна, цӀогьодизе гурони чи хӀакимлъуде вачӀунарилан. Мунги ккола гурищ хӀаким цӀар дибир вугониги, батӀалъи дибирзабаздаса квешал цӀогьаб цониги гьечӀо. БатӀалъи гьечӀо, дун батӀалъи гьечӀо, дибирас батӀалъи гьечӀо. Гьанже цӀар дибир вугониги, яги гьеб дур рагӀабазул магӀна щиб? МагӀна ккола гьадул, гъол лъица абун буго. Рокьи бугелщинал кьурдулел ругила, рахьдаса гӀорцӀарал кьагӀи гӀадинан. Гьанже рокьи гьечӀелщинал кьерулел ругила, хириса мугъ хварай ябу гӀадинан. Гьанже кьурдизе бокьарав чи рахьдаса чехь цӀурал кьагӀи гӀадин вукӀана свободно. Довеги унге, гъовеги унге, цинги ишкал бугеб бакӀалдеги унге. РакӀчӀараб жоги гьабе, дурго рукъги, дурго хъизанги, дурго чехьги, дурго черхги. Гьеб мехалъ вукӀана мун кьурдилев. Кьер-кьелев вукӀине кканани мун, гьасда сурун бихьила хӀинкъун, досда берцин бихьизе къваригӀун. Гьениб гьирица гьод хварай ябу гӀадин вукӀана. Кив хинил лъаларо гьедин вукӀун.